Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 23 Zen. Parey labitid, annou konmans avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit sa lespri sportif ki'n annan kot sa tournwa enternasyonal laboks ki'n fer isi Sesel e performans nou bann atlet. Komite pour fon nouvo lopital Sesel in resevwar 150 000 roupi sorti kot Round Table. 15 ansyen travayer lakonpannyen Sea Harvest i dir ki sa lakonpannyen pa ankor pey zot depi Zanvye sa lannen. Touzour dan bilten tanto, lekol segonder Perseverance i gran venker en nouvo konpetisyon apele Tourism Challenge ki Departman Tourizm in organize dan kad son kanpanny pour ankouraz bann zenn swazir en karyer dan lendistri tourizm. 10 etidyan sorti dan lekol segonder Praslin ek La Digue pe ganny en avangou A-Levels kot lekol enternasyonal Vijay lo Praslin avan ki lannen skoler i konmanse ofisyelman an Septanm. Nou aprezan al lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit sa lespri sportif ki'n annan kot sa tournwa enternasyonal laboks ki'n fer isi Sesel e performans nou bann atlet. Prezidan i dir ki sa levennman in montre potansyel ki Sesel i annan pour organiz bann levennman enternasyonal e osi ed li mezir son kapasite pour devlop plis ankor, sirtou dan laboks. Sa tournwa enternasyonal laboks ti anmenn ansanm atlet sorti dan set pei, apard Sesel, ti annan partisipasyon Sri Lanka, Lenn, Larisi, Moris, Sid Afrik ek La Réunion. Sa tournwa ti konmanse Vandredi kot Paradise Arena e ale pandan 3 zour. De bokser Seselwa ti parmi bann finalis. Sa i Lorenzo Bond dan kategori 70 kilo e Keddy Agnes ki li i lager dan kategori plis ki 90 kilo. Lorenzo ti lager kont en Sid Afriken e sorti venker pour ranport meday lor, tandis ki Agnes li ti lager kont en Endyen, i ti perdi son konba e ranport meday larzan. Pour montre son sipor anver bann atlet Seselwa, organizater sa levennman e lezot atlet, Prezidan Larepiblik ti Paradise Arena tou le 3 zour pour swiv sa tournwa ansanm avek lezot Seselwa ki ti'n vini pour siport nou bann bokser lokal. Prezidan Ramkalawan in felisit bann atlet pour zot kouraz, disiplin ek determinasyon. In osi felisit bann organizater pour delivre en levennman profesyonnel ki i dir i tre ankourazan. Se Tide Seychelles ek Federasyon Laboks Sesel ki'n organiz sa tournwa. Prezidan i dir ki sa tournwa pa'n zis donn nou bann atlet ekspoze dan en konpetisyon enternasyonal, me in osi permet nou fer en refleksyon lo nivo performans aktyel nou bann atlet. I fer remarke ki se atraver bann leksperyans parey ki nou konnen kote nou debout e ki mannyer nou pou bouz delavan. Prezidan i demande ki nou servi sa leksperyans pour envestir plis dan formasyon, disiplin e devlopman nou bann atlet pour ki Sesel i kontinyen vin pli for dan laboks o nivo mondyal. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki sa tournwa ki'n enplik partisipasyon plizyer lezot pei in promouvwar sa lespri kamaradri e ede promouvwar laboks Sesel e osi potansyel nou Paradise Arena ki kapab ganny servi pour bann levennman sportif dan larezyon. Prezidan in dir ki gouvernman pou kontinyen siport bann linisyativ ki devlop e ranforsi talan nou bann zenn dan spor. Round Table Seychelles in donn en sonm 150 000 roupi dan sa fon pour konstri nouvo lopital Sesel. Se organizater Regatta Sounds, Alex Fremino, ki ti remet tyek lavaler 150 000 roupi avek trezorye Komite Fon Nouvo Lopital, Francis Mondon. Sa prezantasyon ti fer State House, dan prezans Vis Prezidan Ahmed Afif e lezot manm Round Table. Sa donasyon i en porsyon larzan ki Regatta ti'n ranmase dan son bann aktivite lannen pase. For Dan lepase, i annan bokou bann proze ki nou'n fer pandan sa pas 50 an. E lannen pase ti nou 51yenm lannen ki nou fer regatta. E actually, lannen pase nou ti apel li Regatta Sounds. So sa i prosid ki nou'n anmase pour Regatta Sounds. Se en porsyon nou'n deside dedye li to New Seychelles Hospital Committee, ki pou al anver konstriksyon nouvo lopital. So nou'n vwar en nesesite nou osi pour nou fer en kontribisyon towards sa fund. Nou'n anmas en pti pe plis ki 400 000 roupi pour regatta lannen pase. E en porsyon sa 150 000 roupi ki nou'n donnen ozordi avek New Seychelles Hospital Committee. Larestan donasyon ki nou pou fer, se parey nou ti'n pledge deza, i pou al towards Children's Playground. Mon remersi Round Table pour sa gran zefor ki zot in fer. Resaman osi, nou'n fek ganny en cheque 123 000 roupi 600 avek sa National Choir, ti fer en zoli fonksyon la, State House. Ti annan en bwat hypermarket, mon pa konnen si zot in apersevwar, en gro bwat ki, sorry, bann dimoun in met zot larzan, bann coins ladan. MCB in ed nou en kantite pandan 3 zour, akoz ou bezwen sort out sa bann coins, fer counting machine, counting machine i bloke, et cetera. Me nou'n ganny en gran sirpriz, 82 000 roupi nou'n ranmase. E sa osi ganny bank dan nou kont. So all in all, it's been a very, very good week. E mon ti a kontan remersi tou sa bann, e piblik osi, akoz hypermarket i konn se piblik, zot ki'n ranpli sa bwat. Everybody's helping out kot zot kapab. Swa en cocktail, swa en sunset cruise, swa marmay pe fer en pti proze, i annan en pti larzan ki antre. Apre, i annan bokou bwat ki nou'n build, nou'n ganny sponsorship avek, ki nou konmans plase dan bann landrwa piblik pour nou kapab raise ankor en pe fon. Tou sa ki nou kapab raise, i montre dimoun ki it's a serious project, i pour lepep Seychelwa, e mon konnen pou annan lasistans sorti bann lezot landrwa, kekfwa lezot pei. Gouvernman li menm, mon krwar, in pledge 660 million dan bidze. So, i dwa bon semen pour li become a realistic project. 15 ansyen travayer lakonpannyen Sea Harvest in raport kot Departman Lanplwa pour al rod rekour pour lapey ki zot dir zot pa ankor gannyen depi Zanvye sa lannen. Zot dir ki in annan plizyer rankont e diskisyon avek zot ansyen anplwayer, Departman Lanplwa e Linyon Travayer, e ziska prezan tousala pa'n abouti dan nanryen. Lizin transformasyon pwason Sea Harvest, ki baze lo por lapes anvil, pa pe fonksyonnen depi boner sa lannen. Sa i dapre en group ansyen travayer sa lakonpannyen. Sa lakonpannyen son biznes sete transform pwason dan bann prodwi valer azoute e vann pwason antye lo marse lokal e osi pour leksportasyon. Semenn pase, sa group travayer ti al kot Departman Lanplwa, Independence House, pour al rod en rekour, apre ki zot dir ki depi Zanvye zot pa ankor ganny peye. Nou vwar pour dir nou drwa imen pe ganny abize, ok? Nou ti pe travay ek en lakonpannyen ki apel Sea Harvest. So, depi Zanvye nou pa ankor resevwar nou lapey. Ok? Le 5 Fevriye ti fer nou al dan lakour, ti ekrir nou let, ti dir nou asiz kot nou, lakonpannyen tanporerman fermen, zot a fer nou konnen kan nou pou retournen, kan zot pou pey nou. So nou'n asiz dan lakour. Le 13 Mars ti fer meeting ek nou, in dir nou pour dir lakonpannyen pe ferm net. Ler nou ti demann in regard nou saler, i dir mwan i bezwen esper lakonpannyen fini vann avan ler i pey nou nou saler. So nou'n asize Mars, nou'n apply with MDMC, lakonpannyen in apply with MDMC, nou'n al meeting with MDMC, with MDMC ganny aprouve le 30 Avril, tou sa letan nou pa ankor ganny peye menm. So nou kontra in terminen ek Sea Harvest le 6 Zen. So savedir tou sa letan nou ti ankor anploye kanmenm in fer nou asiz kot nou dan lakour, nou pa ankor resevwar nou saler ziska prezan. E nou sef ti ekrir nou let, in dir nou pour dir pou pey nou le 16 Zen. Tou nou lapey, Zanvye, Fevriye, Mars, Avril, Me, tou nou lapey ki nou pa ankor ganny peye, e menm nou 13yenm mwan 2024 nou pa ankor ganny peye. So, nou ti sipoze ganny nou larzan, nou'n ase pasyante, msye. Nou'n byen pasyante, nou tou antre nou, nou'n rod led ek Employment, nou'n rod led avek nou Workers Union, Msye Robinson, ki'n sey lager pour nou. E nou sef, nou annan laprev, tou nou dokiman i la, i ti ekrir nou. Akoz nou tou ki la nou'n soufer, nou kapab mazinen en fanmir pe viv 5 mwan san lapey. Eski dan sa pei Sesel en fanmir i kapab viv 5 mwan san lapey? In andomaz nou moralman, sikolozikman, mantalman, finansyerman, fizikman. So, ozordi nou bezwen, nou pe rod en landrwa pour fer nou lavwa ganny tande. Dapre sa bann travayer, ti annan 17 zot antou ki ti travay avek sa lakonpannyen e ki'n ganny fer arete. 15 parmi zot pe anmenn sa ka devan. E ladan, i annan ki'n avek sa lakonpannyen depi ki'n formen. SBC in kontakte Managing Director lakonpannyen Sea Harvest, David Bentley, ki'n dir ki an se moman i pa pare pour fer okenn komanter lo sa sitiasyon. E lo kote lanplwa osi, SBC in kontakte sa departman ki pa ankor donn leklersisman lo bann devlopman. Sant Konferans Enternasyonal in akeyir en nouvo linisyativ ozordi, sa i en konpetisyon apele Tourism Challenge ki Departman Tourizm in organize pour ankouraz plis zenn pour swazir bann karyer dan lendistri tourizm. Sa konpetisyon ti ouver pour bann lekol segonder e pos-segonder, kot sak lekol ki ti reprezante par en lekip trwa dimoun ti bezwen fer en prezantasyon devan piblik ek ziri otour en tenm spesifik. Se lekol segonder Perseverance ki'n sorti premye, tandis ki lekol Anse Boileau Segonder, li, in meyer lekol dapre swa piblik. An tou set lekip sorti dan sis lekol segonder, Anse Boileau, Belonie, Mont Fleuri, Perseverance, Pointe Larue e Praslin, osi byen ki lekol A-Level SALS, se lenstitisyon pos-segonder, in partisip dan konpetisyon Tourism Challenge. Sak lekol ti fer en prezantasyon anviron 10 minit lo tenm ki Departman Tourizm ti'n donn zot pour travay lo la depi en mwan pase. Sa ti fason pour atir zenn talan dan karyer tourizm, ki mannyer pour fer lendistri tourizm vin pli atiran konman en swa karyer, e ki bann fason pli efikas pour sanz bann move konsepsyon konsernan bann dyob dan sa lendistri. Bann partisipan ti osi kapab servi PowerPoint pour ilistre zot prezantasyon. Ti annan trwa manm ziri, Msye Derek Barbé, profesyonnel dan lendistri tourizm, Manmzel Suzanne Morel e Manmzel Françoise May, de o zofisye dan Departman Lanplwa. Pour nou sey anmenn en pe plis awareness avek ledikasyon, in the sense pour fer sa persepsyon ki tourism i pa attractive, ouswa tourism i ti kapab pli attractive pour nou bann zenn, sirtou pour nou bann zenes, avek pour piblik an zeneral. Sa i enn bann aktivite ki nou'n anvi lanse. So, definitivman, i part of en pli gran proze. E li menm li, ozordi, nou dir nou pou konmanse avek bann lekol. Nou pe donn loportinite sa bann lekol, sa bann lenstitisyon edikasyonnel, pour zot kapab vin fer zot ka zot osi. Pli enportan, se ki zot pe vin montre ki zot pe war konman challenge dan lendistri, ki mannyer zot pe perceive sa. Apre, ki bann solisyon, ki bann rekomandasyon zot pe vin avek pour kapab ede fer sa lendistri pli attractive, ki enn ki zot pou anvi antre ladan, vin travay ladan. Bann lekip in ganny zize baze lo relevans zot topik, kreativite ek inovasyon, kalite zot resers ek konpreansyon, zot skill prezantasyon ek fezabilite bann solisyon ki zot in vin avek. Tourizm i pilye nou lekonomi, i tous tou kous sosyete, i tous tou dimoun, i tous tou lezot diferan sekter, diferan travay, diferan lanplwa, diferan laz dimoun, partou. Sa vedir ki nou bezwen konmans en landrwa. E nou, nou travay ek bann diferan stakeholder. Se pourkwa ozordi zour osi ki ou war nou pe travay lanmen dan lanmen avek ledikasyon, avek lanplwa, avek the private sector. Ler mon'n ekout bann prezantasyon, ler mon'n ekout kestyon osi sorti kot ziri, i paret i annan en sort of langazman, epi zot pe pouse pour bann zenn antre dan lendistri tourizm. Selman toulezour dan lavi toulezour, nou rankontre bann zenn ki dir ou, ya, ale bann nouvo lotel, i ouver plizyer nouvo lotel, bann zenn i al interview, zot still pa ganny en louvraz. Konmsi, eski i vo lapenn parfwa dan tou sa bann zefor kan sitiasyon pa vreman sanze? Efektivman, i arive, wi. Nou, nou okouran defwa ler nou ganny met a nou nivo. Par egzanp, si en zenn i pe rekonmans son karyer, swa in kit STA at en serten laz, ouswa i pe reantre konman fresh dan lendistri. Ler nou, nou okouran, nou facilitate as enn nou diferan seksyon, we send the CVs round to lotel, e i annan plizyer fwa ki lotel in basically dir, "OK, we'll take sa dimoun on, kitfwa lo en peryod probasyon," ouswa i met en serten offering lo latab. I annan en negosyasyon, en diskisyon ki arive, nou ti kontan zwenn sa zenn, nou ti kontan, ensidswit. So nou, we dey facilitate as far as possible. Savedir, menm si i annan zenn ki lo li menm li in ale, i pe ganny kitfwa, i war serten challenge, ensidswit. I kapab touzour kontakte nou, nou regarde kwa ki egzakteman, kwa ki manke, kwa kitfwa defwa osi tou, nou bezwen, epi manage lekspektasyon osi tou. Pour kategori segonder, dan premye pozisyon ti lekol Perseverance avek Michael Marie, Evanella Souris e Amelie Brown, avek Michael Marie ki ti osi meyer orater an zeneral. Tourism is more than just visitors. It's about our voice, our identity, and our pride. If we can show young people that this is a career that respects them, challenges them, and lets them shine, students pursuing tourism as a career path can be turned into future leaders of tomorrow. Dan dezyenm pozisyon ti Praslin Segonder avek Gavin Marie, Elisa Ernesta e Anna Lucia Gibignon. E dan trwazyenm pozisyon ti Belonie Segonder avek Shai Sharon Mohan, Kiara Morel e Michaela Aglae. Lekol segonder Anse Boileau avek Gabriel Suzette, Joy Holder e Maria Meme, li lekol ki dimoun dan lasal ti pli apresye son prezantasyon, swa ki ti ganny fer atraver QR code ki ti'n met a zot dispozisyon. E Sals, sel lekip pos-segonder ti ranport pri pour sa kategori avek Chelsea Etienne konman zot meyer orater. Alafen sa konpetisyon, reprezantan trwa group lotel ki annan brans Sesel, Hilton, Constance Ephelia ek Four Seasons, ti osi fer prezantasyon anviron 15 minit sakenn pour defann oubyen elabor lo serten pwen ki sa bann etidyan in prezante, e osi pour promot serten bann kondisyon e prodwi ki zot annan pour atir plis zenn pour fer en karyer dan zot letablisman. Sa challenge in al pour anviron 5 erdtan. 10 etidyan lekol segonder Praslin ek La Digue ki ti'n kalifye pour fer A-level avek lekol International Vijay Praslin in konmans zot premye zour. Zot pou lekol pour 4 semenn pour ganny en avangou bann size zot ti a kontan fer e pour familyariz zot avek sa lekol avan lannen skoler i konmanse ofisyelman an Septanm. Sa lannen skoler ki pou konmans an Septanm, i lannen ki lekol International Vijay i akeyir plis etidyan ki pou fer A-level. 31 etidyan i ekspekte antre an tou. Ladan, 10 etidyan sorti dan lekol segonder Praslin ek La Digue. Zot bann etidyan ki'n fer byen zot IGCSE e ki'n deside pour profit sa nouvo laranzman Minister Ledikasyon pour fer A-level Praslin olye Mahé. I ti en moman eksitan pour tou etidyan. Mon ti napa bokou lafreyer, zis eksite pour, like, meet the kids, meet the teachers, osi pour mon konmans mon bann laklas. Pour en premye zour, mon war tou keksoz pe pas byen, pretty much as expected, and everyone's happy to be here, I see. Pour le moman, mon war pran bato pa visye, ase pasab akoz mon abitye monte vini Praslin, La Digue. Prezan so far, lekol, mon war li pe al normal, mon pou fer nouvo dalon. Teachers, mon war zot osi, zot nice, zot welcoming. I think that is quite interesting seeing a lot of new people over here at Vijay. I think it's, like, a very great opportunity for people from the state schools. I'm very excited to make new friends, meet new people. It's gonna be quite an interesting new experience for me. It's cool to see new people, honestly. And, like, I can't say much 'cause it's only just started, but I think it's gonna go well. It feels, like, sort of odd, but, like, fun. Avan konmans laklas, dapre timetable, bann etidyan ti ganny en lentrodiksyon lo lafason ki lekol i fonksyonnen. Sa ti osi enkli fason sanze. Lekol i permet bann etidyan A-level met lenz kouler, me pa endesan. Sa laranzman ki Minister Ledikasyon i annan avek lekol International Vijay i permet ki bann zanfan i ganny serten zouti ki zot pou servi pour sa nivo lekol ki apel sixth form. We carry a lot of the general stationery that they will need, so all of their notebooks and their pens and pencils and stationery, we provide most of that. For students who do maths, they usually have the option to order a calculator through us, or they might provide their own. But most everything that they need day to day, we provide as a school from the funding that's available to us. Funding from Vijay International itself or funding from the ministry? Well, the ministry obviously is paying the school fees, and so things like the equipment and things we would usually consider to be a part of that. Bann paran i vreman apresye ki sa posibilite pour zot zanfan kontinyen zot ledikasyon Praslin in vin en realite. Alan Yol ek Ketty Marie e Agnès Pierre i bann zabitan La Digue e zot konnen ki sa i vedir anvoy zanfan lekol Mahé. La, zot kapab vin lekol lazournen, apre aswar zot back home. E sa i deza en gran keksoz, ok? Apre, gouvernman pe fasilit transportasyon bato from La Digue, Praslin and back. OK? E nou, sel keksoz ki nou bezwen peye la, se transpor bis pour sorti lasose, pour vin kot lekol, apre retourn kot lekol. OK? Pour ou konman en manman, akoz i pli bon ki ou zanfan pe lekol Praslin, me pa Mahé? Ler nou gete, nou annan en pe plis kontrol. Nou kapab monitor son ledikasyon, fer sir i pe study. Apre lekol i back home ki nou kapab take care of li, ki pa endepandan lo li tousel dan Mahé, ki bezwen fer tou li menm. I annan en pe plis sans pour li focus lo son studies. I en bon fason pour nou monitor nou zanfan, ede, akoz letan Mahé i annan bokou depans osi. So, bon pe diferans avek lekol Stars. Akoz mon premye garson in fer Stars avan. E la dezyenm, mon byen kontan in vin Vijay. Parey nou fiy premye fwa ki ti al lekol Mahé, son premye zour ki pe kit kot hostel, i annan dimoun ki ti swiv li. Dimoun ti harass li pandan en semenn. Sak fwa i sorti kot hostel pour ale, i annan en loto ki'n swiv li. Sa i bann rezon akoz i bokou pli bon pour nou, i pli safe nou bann zanfan isi Praslin ki pour al Mahé. I annan size ki serten etidyan ti pou kontan fer, me lefet ki i napa gran demann pour sa size kot Lekol Enternasyonal Vijay, i pa posib pour zot fer. Menm sa, i annan bokou plis keksoz pozitif ki negatif ki fer sa opsyon pour fer A-Level Praslin en pli bon opsyon ki Mahé pour sa bann etidyan ek zot fanmir. Bann etidyan pou vin lekol pour 4 semenn, kot zot pou vwar ki sa trwa oubyen kat size ki zot ti pou kontan fer, letan ki nouvo lannen skoler i konmanse an Septanm 2025. Pour komemor Lazournen Mondyal Servis Piblik, ki ozordi le 23 Zen, dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in eksprim lapresyasyon anver tou bann serviter piblik Sesel pour zot rol esansyel dan devlopman pei. In felisit zot pour zot devouman ek langazman dan zot travay. Dokter Herminie i osi ankouraz bann zenn pour konsider en karyer dan servis piblik e ede dan devlopman pei. Dokter Herminie in promet ki en gouvernman United Seychelles pou met en lafen avek viktimizasyon politik dan sekter piblik. In osi koz lo nesesite pour promouvwar en kiltir baze lo merit, linite ek profesyonalizm, e in swete ki nou annan servis piblik ki deservi nasyon avek lentegrite ek lekselans. E Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i osi onor bann fonksyonner piblik Sesel alokazyon Lazournen Mondyal Servis Piblik ozordi. LDS in eksprim lapresyasyon e gratitid pour tou bann travayer sekter piblik ki dedye zot letan, talan ek lenerzi dan devlopman nou nasyon. LDS i rekonnet servis piblik konman fondasyon lademokrasi. LDS i fer resorti lenportans langazman, profesyonalizm e lentegrite atraver tou sekter. In met lanfaz lo tenm mondyal sa lannen pour akseler servis pour en lavenir soutenab. LDS i promet sipor pour en sekter piblik efikas, transparan e san koripsyon, e osi rekonnet bann defi ki bann serviter piblik i fer fas avek e ankouraz langazman kontinyel anver lazistis ek bon gouvernans, an selebran zot kontribisyon esansyel dan progre ek linite Sesel. E sa nouvel i anmenn nou alafen bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot a zwenn Henrico avek nouvel sports. E pour zot ki pe kontinyen swiv SBC, dan 9 er, zot kapab swiv nou progranm Tête à Tête e tanto envite se Kishnan Louise. Mersi pour ki'n swiv bilten, pase sware agreab. Bonswar.